kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn tukdu ɛn ɣöö bi channel bi jek Nuɛr Online TV. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö Doctor Machar cɛ lat inɛ. Läthni dee cɛ lät ɛn ɣöö dee jɛ la̱th lät a cäŋ thilɛ kɛ mäc rɛy wec kä South Sudan. Bɛ nyoth ɣöö ɛn pen ca pen South Sudan kɛ ɣöö derɛ mäc derɛ kɛ kɔk, ti dee ka̱m Unified Force bɛ nyoth ɣöö thilɛ jɛ luɔt. Nɔmɔ jɛn la̱r dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe. Kiɛ bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn ɛ wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn dan go̱rɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu wä rɛy ruac kɛ mi naan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci Doctor Machar jɛ lat ɛn ɣöö mi wa dee ni kiɛ Unified Force la̱th lät bi nɛy tin ca mec pen ben rɛy wec kä South Sudan, bikɛ thil luɔt, kiɛ bi nɔmɔ bɛ thil luɔt. Ce̱tkɛ ruacɛ ca lat kɛ ruɔ̱n 2013 ɛn ɣöö ɛ cäŋ thilɛ mec ti nööŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ kumɛ mɛn te raar, ca lat ɣöö cɛ kumɛ South Sudan cɛ jɛ pen ɣöö dee kɛ mal, dee kɛn nööŋ kiɛ dee kɛ Unified Force ɛn dan dee na gaŋ dee kɛn la̱th lät cɛ jɛ pen. Ce̱tkɛ ruacɛ ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö dee mal derɛ te thi̱n ni kɛ jɛ ruɔ̱n 2013 ɛn kɛn ŋuɔ̱t tëë ca yan piny kiɛ tëë ca kui̱ŋ piny kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lat ɣöö bakɛ la̱th lät ɛ thil riɛk ɛ cäŋ thilɛ mec ti nööŋ kɛ gua̱n rin kɔ̱kiɛn ca jɛ lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ɣöö thilɛ mec ti ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan ba ruac ɛmɔ wä luɔc thi̱n, ni kɛ cäŋ 21 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö thilɛ mec ti ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɛmɛ lar ji̱ South Sudan, ɛn ni raan rɛy wec kä South Sudan thilɛ mac mi bɛ nööŋ, kɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ dee mec dee kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ gua̱a̱th mi ca ŋäc kiɛ kɛ gua̱a̱th mi ŋa̱ckɛ, ca lat ɣöö ca kɛ pen ben kiɛ ca lo̱k ɣöö thilɛ mec ti ba go̱r ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ba ruac ɛn ba jɔw loc thi̱n kɛ cäŋ 21 kä pay 5 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn gua̱thdan bi South Sudan derɛ jɛ kulɛ nhɔk ɣöö bɛ mec bɛ kɛ nööŋ rɛy wec kɛ kui̱ gaŋ. Kɛ ɣöö ɛn ruɔ̱n 2024 ɛ jɛn ruɔ̱ndan ba kui̱ny gui̱i̱ni ba jɛ la̱th lät kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn China kɛnɛ Russia kɛ Ghana kɛ Mozambique ruac ɛmɔ kuany ɛn ɣöö derɛ wee nɔnɔ kɛ ɣöö ɛ kɛn nɛy tin la South Sudan mec wiak kɔk kä kɛ, ɛn mɛ la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ security kä kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö dee mec dee kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan cikɛ gua̱a̱th ëëdan ca sanction ca la̱t ɛ United States. Ɛn mɔ ca ci guic dɔ̱ŋ dee kumɛ UN derɛ tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ca mɛ cakɛ dee nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Duŋni ɣöö ca lat nɛ. Ca lat ɣöö ca wec bi pen ɣöö derɛ tekɛ liŋ kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ala South Sudan ca jɛ dee pen ɣöö derɛ tekɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ci UN dee pen kä ca jɛ dee pen bä ni ri kɔ̱kiɛn. Ŋä South Sudan ɛ jɛn lat ɛmɔn ɣöö ba kɛ pen kɔk wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ciɛ UN. Ci kɛn lat ɔ mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ mec nööŋ dee kɛn kɛ nööŋ. Duŋni ɣöö lar kɛn ɣöö thilɛ mec ti ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Mi go̱o̱r South Sudan ɛn ɣöö dee kɛ kɔk kɛ mec, dee kɛn kɛ nööŋ ɛn gua̱a̱th ɛ go̱o̱r kɛn kɛ jɛ mɔni, ɛ cäŋ ni mɛn ca sanction ca jɛ lat ci kɛn lat ɛnɔnɔ. Ci kɛ lat ɣöö South Sudan tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ mec nööŋ kä tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɛ dee nööŋ. Cikɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ South Sudan lar ɛmɔ ɛn ɣöö thilɛ mec ti ba nööŋ kiɛ thilɛ mec ti ba Unified Force ba kɛ ka̱m kɛ, ɛ bikɛ ɣöö rɛy länɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ ŋuɔ̱t South Sudan mi ci kɛn ɛ yiath piny duŋni ɣöö mi go̱o̱r jɛ ɣöö ba mec nööŋ ca lat ɣöö ba ruac ɛmɔ ba jɔw loc ni kɛ cäŋ 21 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Nɛmɛ ɛ mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ ruacdan cɛ lat. Cɛ lat ɣöö mi go̱o̱r South Sudan ɣöö derɛ tekɛ mec, derɛ kɛ nööŋ. Nɛmɛ ciɛ pen United States, kiɛ thil United States thil jɛ, thil kɛ tet thi̱n i̱ ti kɔn la UN. Ca lat ɣöö mi wa dec ni la̱th lät ɛn South Sudan, bɛ nyuth ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ti kɔn ti ci ɣɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee South Sudan dee jɛ pin derɛ kɔk ca lat ɣöö ɛn deal dan tekɛ bɛ thil luɔt kiɛ ruacdan tekɛ bɛ thil luɔt. Kɔn tämɛ, South Sudan ŋot ɛ wee wä nhiam ɛ Unified Force ca lat ɣöö ba jɛ la̱th lät ɛ cäŋ thilɛ mec ti bakɛ la̱th lät kɛ jɛ. Ci South Sudan ciɛ lat ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn mal kɛ ruɔ̱n ɣöö na thi̱n ba mal kä bi mal bɛ thi̱n mɛn gua̱th ya jɔr. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ci kua̱r in kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan ci kɛn mal ci kɛn nhɔk kɛ ɣöö ba mal ba jɛ lat bi Ramadan ɛn nhɔk kuäärɛ bɛ kuany, bɛ kuäärɛ bɛ jɛ kuany. Ba Ramadan ɛn ci pa̱a̱th, ɛ jɛn bi South Sudan cu ruac ɔ ɛ thil rual nɔmɔ ca jɛ lat ɣöö mec kiɛ mɛn ca lat ɣöö i̱ pen kɛ ɣöö dee mec dee nɔ rɛy wi̱c kä South Sudan ca lat ɣöö bɛ te ni gua̱thdan tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ba nɛy tɔ̱ kɛn diaal ba kɛ la̱th lät ɛ cäŋ thilɛ mec ti ba la̱th tetkädiɛn nɛmɛ jɛ ruacdan ɛn ca lat mi ji̱ ram mi ji̱ rit kɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee lɛrɛ dee kɛn cup guänh thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Nɛy diaal kɔn nhɔakɛ thok Nuɛri kɛ ɣöö dee kɛn ruac kɛ thok Naath kiɛ dee kɛn lɛ rial ni kɛ thok Nuɛri. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.